25 de marzo de 1458 muere el Marqués de Santillana. El Marqués de Santillana es uno de los personajes importantes de la literatura española del siglo XV y generalmente se lo asocia con otros personajes de entonces como Pérez de Guzmán, López de Ayala y otros. El Marqués de Santillana jugó un papel muy importante en el desarrollo de la literatura española y los que alguna vez en el bachillerato tuvimos conocimiento de él y de su poesía, solemos recordar como una de las cosas más hermosas de esa poesía sus famosas serranillas. El Marqués de Santillana era hijo de la nobleza castellana, era de origen vasco, se llamaba Íñigo López de Mendoza. Su padre era Diego de Mendoza y su madre Leonor Lazo de la Vega. Él nació en Carrión de los Condes en 1398, tuvo participación en las luchas ya de la última etapa contra lo que quedaba del poderío árabe en España, participó en varias de esas batallas o escaramuzas y destacó en ellas como militar y justamente en una de ellas, la batalla de Olmedo, 1445, por su comportamiento en la batalla, el rey le dio el título de Marqués de Santillana y fue el primer Marqués de Santillana. Pero Santillana, a pesar de que tuvo participación en todas esas luchas y tuvo, por supuesto, compromisos políticos, se caracterizó en parte por ser fiel a esos compromisos políticos. Él pasó parte de su juventud en Aragón, fue fiel al rey de Aragón, Alfonso V, pero sobre todo estuvo el resto de su vida en Castilla y fue fiel al rey Juan II y se mantuvo fiel al rey Juan II en medio de los conflictos ocurridos allí. De todas maneras, lo importante del Marqués de Santillana y lo que permite que el Marqués de Santillana sea recordado no es, por supuesto, su participación militar, sino su obra literaria. El Marqués de Santillana se dedicó fundamentalmente a la literatura, escribió muchas cosas, escribió trabajos de diversa índole, en prosa y en verso, y destacó fundamentalmente por su uso de la poesía. Entre otras cosas, el Marqués de Santillana fue el primer autor español que utilizó el soneto. El soneto era italiano, el soneto venía de Italia. El Marqués de Santillana era un claro admirador de Dante, de Boccaccio y de Petrarca, y fue el que introdujo el soneto en la literatura española e compuso los primeros sonetos en español. También compuso otras poesías y compuso coplas y reunió una biblioteca enorme porque era un hombre de bastante cultura. Pero lo más importante de toda la poesía del Marqués de Santillana son justamente esas serranillas de que yo hablaba hace poco. Y esas serranillas describen con una gran frescura, con una gran sencillez, con mucha hermosura, por lo general, en primera persona, el encuentro entre un noble, un terrateniente y una campesina o serrana. Evidentemente que tienen algún contenido que supone el poder del señor feudal sobre las jóvenes y bellas campesinas, que frecuentemente era la base de atropellos, de abusos, de violaciones, pero en este caso eso suele diluirse en buena parte por la belleza del poema, pero también porque muchos de esas serranillas pasa de una insinuación muy caballeresca y por lo general las muchachas, las serranas, rechazan esa insinuación. Yo voy a terminar este efeméride leyendo dos de esas serranillas. Una que se titula Iliana, la serrana de los Hoyuela, que es muy cortica, y después la más famosa y la más bella de todas, la vaquera de la Finojosa. Iliana, la serrana de los Hoyuela, dice así: después que nací, non vi tal serrana como esta mañana. Allá en la Veguela, a Matalespino, en ese camino que va a los Hoyuela, de guisa la vi, que me fizo gana la fruta temprana. Garnacha traía de oro presada, con broncha dorada que bien parecía. A ella volví diciendo, Lozana, ¿sois vos villana? Sí soy caballero, si por mí lo habedes. Decid, ¿qué queredes? Fablad verdadero. Yo le dije así, juro por Santana que no sois villana. Y esta es realmente la más bella, la más poética de todas, que es la vaquera de la Finojosa. Moza tan fermosa non vi en la frontera como una vaquera de la Finojosa. Faciendo la vía del Calatraveño a Santa María, vencido del sueño por tierra fragosa, perdí la carrera, do vi la vaquera de la Finojosa. En un verde prado de rosas y flores, guardando ganado con otros pastores, la vi tan graciosa
que apenas creyera que fuese vaquera de la Finojosa. Non creo las rosas de la primavera sean tan fermosas, ni de tal manera, fablando sin glosa, si antes supiera de aquella vaquera de la Finojosa. Non tanto mirara su mucha beldad, porque me dejara en mi libertad, mas dije, donosa, por saber quién era, ¿esa es la vaquera de la Finojosa? Bien como riendo dijo, bien vengades, que ya bien entiendo lo que demandades, non es deseosa de amar ni lo espera, a que esa vaquera de la Finojosa. Este programa fue presentado por el Ministerio del Poder Popular para la Cultura. Poder Cultural, Poder Popular. Con este programa, PDVSA La Estancia cambia tu forma de vivir la cultura.